Daha ne yapıyorsun? Dikkat et bak ateş sıçrar. Çok Isınıyorum babaanne. Tamam ısınıyorsun da ama ateş köz sıçrar bir yerine. Dikkat Tamam et. dikkat ediyorum. Tamamdır. Baksana ne kadar alevli. Çıtır Evet. çıtır atıyor sıçrar bir Yeminle. yerlerine. Sen de ısın istersen. İyi sırtını da ısıt. Ellerini çok yaklaşma bak. Biraz geride dur. Tamam. Tamam. İyi dikkat et hadi iyi ısınmalar. Tamam hadi iyi ısınmalar. Çok mu üşüdün? Dışarısı çok mu İşte. soğuk?